Театр у культурӕйы айдӕн, нацийы удыхъӕд, йӕ хорз ӕгъдӕуттӕ бирӕвӕрсыгӕй кӕм разынынц, ахӕм арфӕ галуан. Уӕ хорз нын зынаргъ телекӕсджытӕ, йӕ хистӕрты фӕлтӕрддзинадыл чи ахуыр кодта ӕмӕ театрмӕ рухсзӕрдӕ чи цӕуы, абоны онг дӕр раст кувӕндонмӕ цӕуӕгау, уыдонӕй сӕ иу у раздӕры культурӕйы министр, Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг, Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг, режиссер Дзуццаты Тамерлан. Бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ уыдысты Дзуццаты Ефим ӕмӕ Мария. Уыдон сӕрыстыр уыдысты, Хуыцау сын цы фондз фырт ӕмӕ иунӕг чызджы балӕвар кодта, уыдонӕй. Хуымӕтӕг куыстуарзаг бинонтӕ сӕ цард арӕзтой сӕ фыдӕбонӕй ӕмӕ афтӕмӕй куыстуарзоныл хъомыл кодтой сӕ цоты дӕр. Ныййарджытӕ хорз ӕмбӕрстой ахуырады нысаниуӕг ӕмӕ архайдтой, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ ахуыры фӕндагыл лӕуд уыдаиккой. Уыдон дӕр сӕ ӕмбӕрстой сӕ ныййарджыты фыдӕбон ӕмӕ сын ӕххуыс кодтой хӕдзары алыгъуызон куыстытӕ. Мӕ ныййарджытӕ уыдысты хуымӕтӕджы адӕм уыдысты, фӕлӕ уӕздан адӕм уыдысты. Мӕ фыд уыди стройкӕйы куыста, сӕргӕсӕрӕмонты стӕй хӕдзары афтӕ къухӕй дӕсны уыди ӕмӕ акъускъатӕ рузгуытӕ арӕзта, арӕзта дуӕрттӕ, афтӕ хӕдзары дӕр куыста. Мӕ мад та сӕргӕсӕрӕмонты фӕкуыста, рӕвдауӕндоны фӕкуыста поварӕй. Мӕ стӕй фӕстагмӕ рахызти, сӕмӕ епецӕ фӕлдӕр кӕной тыххӕй, мӕнӕ заводы бӕлпроводмӕ рахызти уым кусынмӕ. Уыдыстӕм мах, стӕм ирон фондз ӕфсымӕры, мӕ иу хо уыдыстӕм хо нал и, фӕлӕ фондз ӕфсымӕры стӕм нӕма. Ӕз уыдтӕн ӕппӕты кӕстӕр. Мӕ мад куыд фӕзӕмбӕлд, йе хотимӕ дзӕбӕх сӕмбӕлди, афтӕ фӕзӕнчы. Мӕ фыд нӕ. Мӕ фыд нӕ хастой сӕрмӕ хабӕрттӕ, цӕмӕй сывӕллоны фесхойа кӕнӕд, къухӕй ӕмбавнала, афтӕ нӕ уыди. Фӕлӕ мӕ мад уыди хотт, афтӕ ме фсымӕртӕй мӕ зыдтой. Мӕ мӕ уыйас нал кодтон, мӕ мӕтигӕн йӕ фылдӕр хай ме фсымӕрты фӕци. Мӕ ахӕм ахаст нал уыди. Фӕлӕ афтӕ хъомыл кодтон мӕхӕдӕг дӕр. Мӕ ӕппӕты кӕстӕр лӕппутӕн мӕ иуылдӕр рацыдысты, чи кӕдӕм ацыди ахуыр кӕнынмӕ, чи кӕдӕм ацыди кусынмӕ, чи кӕдӕм сӕрынмӕ ацыди. Ӕмӕ йын афтӕ куы зӕгъ, мад ӕз ма ме фсымӕр лӕппу йӕ хистӕр дӕн сылдӕрмӕ. Уыдон дӕр иуылдӕр уыдысты афтӕ кусӕг уыдысты. Чи ссы профессионалон хӕсы, чи ссы дӕсныйады уыди. Фӕлӕ сӕ къухы алчидӕр сыди. Мӕ къухджын уыдысты иуылдӕр. Ирон дӕр сты. Мӕ цинад афтӕ сӕхицӕн сӕ бон нысны басисорды. Тигӕн фӕндыдис ӕмӕ сӕ сарӕзтон иууылдӕр. Мӕ сӕ тынг фӕндыдис ӕмӕ ахуыр дӕр дзӕбӕх кодтон, цӕмӕй стӕй ахуыр куы фӕуӕд хъамосыдӕй уыди тынг афтӕ модник фӕзӕмбӕлон, юридический кӕнӕ дохтыры дӕсныйады ахуыр кӕнынмӕ ӕндӕр афтӕ цӕмӕй исты сомбон исты растаид, лӕг афтӕ ууыл тыхстысты фылдӕр. Фӕлӕ уыдӕттӕ ныууагътон ӕз иууылдӕр, сусӕгӕй ацыдтӕн, ахъуызыдтӕн ӕмӕ ӕндӕр хохыл ацыдтӕн. Мах ахӕм ӕфсымӕртӕ стӕм, мӕнӕ сӕгӕй дӕр бирӕ хоты фӕтӕхуды кӕнын байдайын чи иууылдӕр. Уымӕн махӕн ничи уыди, ахӕм ма иу фӕсудыдта ӕмӕ иннӕмӕн баххуыс кодта ахӕмджын уыди. Алчидӕр хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, алкӕмӕн дӕр уыди схуыйны хӕслӕвӕрдтӕ нисконджынӕн отгени тугуди. Куыд стӕм, шестӕм, кӕм стӕм, уымӕй. Кӕд ӕхсыдысты искуыдӕм кусынмӕ, ӕндӕр горӕтты уыдысты, уӕд уӕддӕр иу хос кодтой хӕдзары. Мад мӕ фыдӕн, мӕнӕн, сӕ хъомылӕн, сӕ кӕстӕртӕ мӕ сӕ хъомылӕн. Мӕ хойы тыххӕй зын у дзурын, мӕнӕн астӕккӕ мӕ ӕрӕджы ацыди десортӕй. Фӕлӕ, куыд зӕгъон, иунӕг хо уыди махӕн мӕ бирӕ уарзтон дӕр. Махӕн стыр трагеди уыди мӕ зын мын дзурын. Мӕнӕн мӕ бон нӕ уыди, мӕ бон чиныгмӕ бафарстай. Уымӕн мӕ библиотекӕ дис кодтой, сӕгӕдӕм сӕ бафарстой, афтӕ мӕ михатты экзамен дӕр сарӕзтой библиотекӕйы кусджытӕ ӕмӕ мӕ рахӕссы нывтӕ фенын бой ӕмӕ сӕ ӕрбахӕссы фӕстӕмӕ. Мӕ снег разырдтой фӕстӕмӕ бауарзтой ӕмӕ мӕ хатт дӕр сӕттӕ уыдысты, сӕмӕ дарддӕр дӕттой чингуытӕ. Стӕй йӕ рӕстӕджы телевизор дӕр уыйас дыууӕ программӕ уыди, ӕртӕ уыдысты. Дыууӕ Уӕрӕсе программӕтӕ, Гуырдзыстоны программӕ. Кинотӕм кастӕн фылдӕр. Стӕй мӕ фадат мын куы фӕци, мӕхӕдӕг кинотӕм сӕм куы байдыдтон, мӕнӕ Черменмӕ Ирыстонмӕ, ихот ма хъуыды кӕнын гыццыл ӕмӕ фидиуӕг дӕр уыдтӕн. Фӕлӕ афтӕ дзӕбӕх нӕ рахастон, ӕмӕ стӕй фидиуӕг куы зыдтой, кинотеатр уӕд ма афтӕ дзӕбӕхӕй нӕ хъуыды кодтон, фӕлӕ йӕ мидӕггаг куыд уыди арӕзт, уый хъуыды кӕнын афтӕ. Ӕмӕ йӕ бахъуыды кодтон. Киномӕ чи кастыстӕм, стӕй афтӕ кинотӕм арӕхсыдтӕн ӕз. Стӕй театрмӕ дӕр сыдтӕн. Театрмӕ дӕр сыдыстӕм, афтӕ скъолайы дӕр нӕ ракодтой. Нӕхӕдӕг дӕр сыдыстӕм афтӕ театрмӕ. Стыр спектакльтӕ федтон. Сӕ бирӕтӕ нӕ хъуыды кодтон, хиӕдвӕтигӕн нӕма нӕ хъуыды кодтон, мӕнӕ театрмӕ босӕджӕн кусынмӕ кӕнон, театры базалы босӕджӕн, уыдӕттӕ нӕ хъуыды кодтон. Дзуццаты Тамерлан каст фӕцис Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъола. Адӕймаджы зӕрдӕйы рӕбын иу хъармдӕр мысинагӕй баззайынц скъолаимӕ баст рӕстӕджытӕ. Хуымӕтӕгӕн нӕ фӕнымайынц скъола дыккаг хӕдзарыл, уымӕй дӕр дзы кӕнкъарай ахуыргӕнджытӕ аудгӕ хаста ӕмӕ ӕмбӕлтты иузӕрдиондзинад уӕд. Ахуыры ӕмрӕнхъ чысыл лӕппуйы зӕрдӕ домдта сценӕ дӕр ӕмӕ хайад иста скъолайы хӕдархайгӕ драмкъорды ӕвӕрд спектаклты инсценировкӕты. Тынг бафӕндыд ахуыр кӕнын, уарзтон ахуыр кӕнын. Стӕй нын уыди ахӕм ерыстӕ нын уыди скъолайы, чи фылдӕр хорз нысан райсдзӕни, чи фылдӕр учени, афтӕ йӕхаст ученимӕ. Махӕн ӕз уыдтӕн Б классы ӕмӕ мӕнӕ Вадим Потазович иумӕ ахуыр кодтам, иу уый та уыди А класс. Тедети мӕнӕ ректор кӕсы ӕви мӕ уыцы классимӕ дӕр не рестӕ тынг уыди. Афтӕ математикӕ дӕр, геометрия дӕр, то есть физикӕ, химия, афтӕ уыдыстӕм иу дӕр ма. То есть точно это наукатӕ дӕр. Фӕлӕ фылдӕр гуманитари уыди. Гуманитари бирӕ уарзтон ӕмӕ йӕ дӕр фарстон, мӕ тынг уыди ахӕм ахаст уыдонмӕ. Уыди ахӕм темӕ, ӕз литературӕ уже ахуыр дӕр нӕ кодтон. Уымӕ мӕ зыдтон, мӕ мын ахӕм уыди. Ахуыргӕнджытӕй мӕ ракодтой, мӕ соммӕ дам мӕ урок разур. Мӕ сӕ мӕхӕдӕг разурдтон. Уроктӕ разурдтон афтӕ. Уымӕ мӕ зыдтон, стӕй тынг мӕм кодтон афтӕ зӕгъын, фылдӕр лӕг цӕмӕй зонӕнтӕ райса, ауыл тынг архайдтон, ӕмӕ тынг интерес кодтой уыцы хабӕрттӕ. Литературӕ дӕр, ӕрмӕстдӕр сӕ уацмыстӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ биографиятӕ дӕр. Куыд уарзтой, куыд архайдтой, куыд фыстой. Стӕй нын кружок дӕр уыди, уым скъола рӕстӕджы куы сыдтӕн ӕз дворец пионеров уыди Евӕт, уырдӕм сыдтӕн. Сыдтӕн мӕ гӕсгӕ цыппӕрӕм классӕй фӕстӕмӕ. Кӕд раздӕр дӕр нӕ уӕд. Мӕ алкӕцы кружокы дӕр уыдтӕн, мӕ гӕсгӕ афтӕ цӕмӕн хъуыды кӕнын, фӕлӕ мӕ дӕр лӕудтӕн, чъызджы уыди. Бакодтой Евӕт, мӕ ссыдтӕн уырдӕм, ахуыргӕнӕг уыди Таугазов Аслан. Ядин ахуыргӕнӕг. Мӕ спектакльтӕ дӕр равдыстам. Мӕ золхот дӕр сыдтӕн уырдӕм, мӕ стӕй фарастӕм классы куы уыдтӕн, уӕд мӕнӕ нӕ училище, музыкалон училище бакодтой факультет, актерский факультет уыди. Ӕмӕ уырдӕм ӕрцыдысты нӕм скъоламӕ, мӕ загътой, кӕй фӕнды, уыдон та уырдӕм бацӕуджысты, ӕмӕ экзаментӕ учени, мӕ стӕй уымӕ гӕсгӕ уже ойсысты, нойсысты. Мӕ стӕм классӕй фӕстӕмӕ сыдтӕн ахӕм, ну, хорз оценкӕтыл сыдтӕн иууылдӕр. Фӕлӕ мӕ сӕттӕ кодтой хӕдзары, иууылдӕр дзырдтой афтӕ, кӕнӕ дохтыры дӕсныйадмӕ, кӕнӕ юристы дӕсныйадмӕ. Мӕ тынчдӕр фӕзӕмбойдӕр фӕхӕццӕ и лӕгвӕтчигӕн росыдтӕн мӕ экзаментӕ сыздават кодтон афтӕ. Фӕлӕ хӕдзары нӕ зыдтой. Не зыдтон, мен уыцы рӕстӕджы стӕм классы фӕдӕ, фарастӕм классы дӕр мӕ хӕдзары нӕ зонын, кӕм дӕ, кӕдӕм ӕсты. Зонгӕ та бакодтой, фӕстаг экзамены кӕди, номер радтой гыццыл, зӕрдӕ сахатон ныттытӕ хӕдзармӕ. Зӕрдӕ сел. Кӕд мӕ остыл хӕдзар уыдтӕн, фарастӕрдӕгыл афтӕ. Мӕ йӕ там гыццыл скандалгонд уыди, тон кӕмӕттӕ мӕ сарӕзтой, кӕмӕттӕ сыдтӕн, сохтузан экзаментӕ сыздӕхтмӕ кӕдӕм. Стӕр афтӕ фӕйдыст, мӕ фыдмӕ мӕ се экзаментӕ, кӕсай кӕдӕм. Сон афтӕ афтӕ зан музыкальный училище, афтӕ зан театр бассет мӕ бозунут. Ну, дыккаг мӕ мад ссыди. Hügyelen domneg, уж домне уджини, махуыргӕнӕг мӕ ссыди, Азаревич Анатолий дзӕбӕх фӕхӕлысты, то есть вӕмот фӕхӕлимӕ. Итум мӕ лӕппу дам ничӕй тыххӕй нӕ уджини, шинзырдта махуыргӕнӕг иннӕ зоны, фӕлӕ загъта афтӕ, кӕд махуыргӕнӕг там расурджан, итум итум хӕзарджынмӕ. Ott ilyen belledezte хӕзар, итум мӕ набулсов росевжи фӕстӕ, итум урда. Фӕлӕ дӕр баззадтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Фӕлӕ на отлично. Спектакль дӕр хъазыдтӕн уыцы рӕстӕджы уыди 80-ы годты уже стӕм азты уыди. Мӕ ме рбацыдӕй фӕстӕмӕ училищӕмӕ Макбет вӕрдтой хивӕд, мӕ гыццыл лӕппуйыл хъазыдтӕн ӕз. Мӕ фӕстӕмӕ сценӕ уыдтӕн профессионалон сценӕ. Уый размӕ мӕнӕ, кӕй загътон, пионерты галуаны хъазыдтӕн сценӕйыл. Шолдӕр спектакль сӕвӕрдтам, мӕ хъазыдтӕн мӕхӕдӕг дӕр. Фӕстейӕ баззадысты ахуыры азтӕ, хъуыд царды хисӕрмагонд фӕндаг сбӕлвырд кӕнын. Уӕд цас бацыдис Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ, актерон факультетмӕ ӕмӕ та уым дӕр уайтагъд йе дзыхдзинад фӕбӕрӕг. Дӕсны специалистты руаджы райдыдта гуырын ног курдиатджын актер. Уыцы ахуыргӕнджытӕ стыр фӕд ныууагътой йӕ аивадон цардвӕндагыл. Уыдон фӕрцы бауарзта йӕ фидӕны дӕсныйад ӕмӕ йӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕци. Загътианов та мӕнӕн тынг хорз ахуыргӕнджытӕ уыди иууылдӕр. Ну, иннӕ ахуыргӕнӕг Озаровичы хӕдӕг ам главный режиссерӕй куыста театры, фӕлӕ нын ахуыргӕнджытӕ уыдысты Мӕхъиты Дарико, Таугазты Гаврил, кӕцы нын ирон ӕвзаг лӕвӕрдта, ирон сценикон ӕвзаг. Стӕй нӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты, профессортӕ уыдысты мӕнӕ университеты, кӕд уыдысты, уырдыгӕй ссыдысты нӕм ахуыргӕнджытӕ. Стӕй музыкалон ахуыргӕнджытӕ Плиты Жан, Пӕрӕстаты Устин, стӕй чидӕриддӕр уыд, уыдон иууылдӕр нӕм хъуыстысты. Ол кӕйдӕр фӕндыдис ӕмӕ чидӕртӕ райстаиккам. Нӕ кӕд уыдыстӕм нӕхъӕн курсы афтӕ йе нӕ бон уыди фыццаг уроктӕ ма басӕм, та йосӕн киномӕ. Уымӕ мӕ фыццаг уыдыстӕм зрительтӕ ма хъуыдыстӕм кинотеатры. А та нӕртын бӕлластой, ӕмӕ та нӕ хыл кодтой. Мӕ стӕй та кино обсуждать кодтам. Афтӕ, фӕлӕ ахуырджӕбӕх кодтам нӕ курс чидӕриддӕр уыди, мӕнӕ театр растӕггӕ чи Гӕджиты Инга, Гуычмӕзты Галя, Джиоты Сослан, Техты Васили, Наниты Витали, ӕз. Мӕ гӕсгӕ никӕй ферох кодтон. Уыдон иууылдӕр уый размӕ ма уыдысты ахӕм Зассеты Булат дӕр чи уыди, Ерынкъойы Сӕрӕуи, уыдыстӕм ам уыдыстӕм. Бирӕ 15 адӕймаг уыдыстӕм курсы. Тынг тыхстӕн мӕ йӕ сцена дӕр нгӕдӕр тӕрсгӕ дӕр чи кодта лӕг, мӕ стӕй гыццыл мӕм цыдӕр уыди, афтӕ опыт кӕй фӕзӕгъын чидӕртӕ уыдис хуыйны галуанӕй. Уӕвӕвшевич Мӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ тынг нӕ тыхстӕн, фӕлӕ уӕддӕр профессионалон сцена, стӕй тынг ӕфсӕрмы кодтон нӕ уӕздан артисттӕ чидӕриддӕр уыдис хистӕртӕй. Мӕ уым хистӕр хистӕры куы рацыди, афтӕ мӕхи къулмӕ афтӕ балхъывтон, мӕ гӕсгӕ мӕ фӕди баззади къулыл, афтӕ сӕ мӕ рӕстмӕ нӕ рахызти, мӕ салам им радтон, ӕмӕ мӕ сӕр бахтон, афтӕ махӕн хистӕртӕ уыдысты, мӕнӕ куыд хуысӕрттофтӕн уыдысты махӕн. Кӕд иу нӕм сӕхӕдӕг ӕрбацыдысты, сӕхӕдӕг дӕ къух радтой, сӕ къух радтой мӕн, афтӕ загътой, мӕнӕ косувӕд стажер сӕ мах босӕм хистӕрмӕ дӕ къух радтой, афтӕ салам нӕгъдау ми уыди. Ерын дӕр нӕгъдау, фӕлӕ хиуӕд бынтон афтӕ загътой куйтон, фӕлӕ ма том чидӕр сымысты, уыдонмӕ гӕсгӕ мах алцыдӕр ахуыр кодтам. Сӕ ахастмӕ гӕсгӕ, сӕ куыд куыстой сценӕйыл, мӕ куыстой уыдон, уыдон тынг куыстой. Мӕнмӕ ӕз бирӕ хъуыды кӕнын, мӕ ӕрбацыдысты ахуыртӕ зӕронд театрмӕ, бацыдысты чи гримеркӕ, чи кӕм уыди. Мӕ чи ахӕм, чи мӕнӕ схуызӕн уавӕртӕ, ахӕм уавӕртӕ чи нӕ уыди бынтондӕр. Мӕ гримеркӕ уыдысты иу шалдар адӕймаг. Стӕй дыууӕ труппаджы нӕ уыди, гуырдзиӕгты труппа дӕр чи уыди, уыдон уыдон дӕр иу цыдысты, афтӕ уыцы хабӕртты уыдысты. Уыдон дӕр спектакльтӕ ӕвдыстой, хъазгӕ репетици дӕр кодтой, мӕ уӕддӕр ну, ничал тыхстыстӕм, мах куыд афтӕ ӕнхъӕлдтам, афтӕ хъуамӕ уа. Шолымӕ лӕг носыди, нӕ федтон дӕр театрты, мӕнӕ мӕм куыд хуыздӕр у, мӕнӕ мӕм сцӕцени, афтӕмӕй куы йӕ базыдтам дӕр театртӕ, мӕнӕ мах куыд ченс, куыд зӕгъӕм, мӕнӕ мах театр, кисы театр, куыд уымӕ гӕсгӕ. Мӕ нын тынг шорды скъола кӕй фӕходынц, мӕнӕ театры дӕхи куыд уыдтар ӕмӕ куыд хъуамӕ кӕнай, хӕдон басамыдтой уыдӕттӕ иууылдӕр. Уыдонмӕ гӕсгӕ базыдтам алцыдӕр. Ермаджы ус поколение, мӕнӕ читӕсты Галонты Люда, Гугкаты Эвелина, Харебаты Федя, Ваниты Хсар, Циснари, Биченты Хаситы Вильгельм, Тадтаты Фатима. Hát most nem мӕ хистӕртӕй зӕгъын, иннӕтимӕ иумӕ ӕрбацыдыстӕм. Иннӕтимӕ. Стӕй уже мах фӕстӕ чи уыдысты, уыдон та уже мах мӕхӕдӕг цы ахуыргӕнӕг дӕр уыдтӕн. Тамерлан скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта горӕт Ленинграды, райста дзы стъаляры дӕсниад. Уӕдмӕ йӕм ӕрсидтысты ӕфсады рӕнхъытӕм. Ӕвзонг, ӕнӕзивӕг лӕппу атырныдта йе мбӕстагон хӕс сыххӕст кӕнынмӕ, службӕ кодта советон ӕфсады рӕнхъыты. Ӕфсадӕй куы рыздӕхт, уӕд кусын райдыдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмтеатры. Ӕз ӕртыккаг курс куы фӕдӕн, ӕртӕ азы ахуыр кодтон, мӕ диплом куы райстон, уӕд стӕр ахӕм стӕр торсыди фӕзӕмбӕлӕнисмӕ, ащыдтӕн Москвамӕ. Мӕ сдавать кодтон юридическиймӕ. Кӕд фӕсёфтӕ уыйонмӕ скодтой хӕдзары, ома фагухо мӕнӕ фӕдӕ, ерын ошумӕ сахуыр кӕнын кодын бӕлофтӕ, ома куыд фӕзӕнч, гыццыл ахъазыдтӕ ерын сӕрибордӕ, ерын ошурдӕ. Уӕддӕр ошыдтӕн. Уӕддӕр ӕфсадмӕ сӕм хъуыди, фӕлӕ ошыдтӕн уырдӕм. МГУ-мӕ поступать кодтон, нӕма истой, в смысле фыццаг экзамен рахаудтӕн, фӕлӕ бирӕ зӕрдӕ базыдтон уым дӕр. Уымӕн ӕмӕ сте едмӕ дӕр сӕттӕн схуыйны Ленинградмӕ ацыдтӕн. Мӕ уым дыууӕ экзамены фӕстӕ ӕртыккаг экзамен уырыссаг ӕвзагыл ныххызтӕн дарддӕр. Фӕлӕ фыццаг дыууӕ ацыдтӕн, уыцы экзаменты ацыдтӕн. Мӕ стӕй уым лӕудтӕн, цӕмӕй дарддӕр иннозмӕ бахауын, мӕ подкурстӕм бацыдтӕн. Уыди ахӕм подкурстӕ, кӕдӕм ссыдысты, цӕмӕй ахуыр кодтой, уырыссаг ӕвзаг дӕр растдӕр кӕдӕм балӕудтӕн. Фӕлӕ Ленинграды сӕргӕйӕ иу аз уӕвгӕйӕ солдатарчи. Мӕ куыд фӕлӕуджыны. Мӕ куыд Мӕ фӕхъӕстӕ дӕн Низӕй та фӕхъӕстӕ дӕн уым сыдтӕн, театртӕм кастӕн, стӕй кастӕн, мӕ загътон афтӕ нӕй. Дӕр фӕстӕ хъамогъусон театр Ленинград ниччеттӕн, ГИТИСмӕ бацыдтӕн, йӕ ахуыргӕнӕг уыди Хейфиц, набор кодта йӕ. Мӕ сӕмӕй споступать кодтой, фӕлӕ Edmar kostas mostem гӕсгӕ. Мемлестес das also in der kurse met tot men sod mo kennt du mo vojni kafedra met fällt sod mos met stikkel fast dan was jag No så kurse då تقريبا diet. ما فيش حتى كنت مثلا студент ученый شفت تقريبا دي فلا صد ما تراشتن دوز في صادتن ما ممدرتهم لخم ما чарсту хам на чарсту захтун софта шаме дордиш кда машида содна. Ма Закавказский войне округ ратtu чагулестан Кутайсас уже Тбилиси уттан. Айдар тинки за пригменоди фалата фазам кем да унда им схомасароза. Содекуште дом уже кустун. Ма кускадар куттун идар тинг интересный история одима ма карбоштен костнат бнотчинай. Штотчинай. На кушкома фой. Штер кем дар хокома кусо штер хом нилаута дар культура облисполкома дар схстазан офтофтазан шкут фонш фонзан офтамато фажрту театр театр завтра найдешь что-то من جدار باشا بتوفت том техти юла мамадамас ما техти юла масхиста ма цами машур фажр тофта ма там то исте батугур да ма райсу дито нам коди том фондо фистохр ма там сеттера дам саппорам шма дам иткен шма ма техти юла фажр торта ма райсу батугур ма фичок ма студир тасу ма qozitdan yu spektakl ma udi репетиция ma udi массовка офта уйдар кодикан фала ма хажор нақар кутту Мыстом нейсис сен намона штер проблема кудиаг кост хам офта назар just хаг хефа кут фала ма вис хеба фада дортер ошан сан нахур кан сте кошта стажировка кошта фаста ма хефис ма бахокта нурдам юма дуоз ГИТИС ма фашедестам урдам театр советской армии удестам стажировка то есть что школа райстун. Цардбӕллон лӕппуйы уӕддӕр рох нӕ уыд йӕ ахуыры хъуыддаг. Зонындзинӕдтӕм тырнӕг кӕстӕг ахуыр кодта Мӕскуыйы аивады кусджыты квалификаци уӕлдӕргӕнӕн институты. Уый фӕстӕ амыдта ирон актеры дӕсниаг Щепкины номыл уӕлдӕр театралон училищӕйы дыккаг ирон студийы. Уыдис Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг. 90-е годы уже коршедесте мана Бибелте сусой курс кеше адон ахуыр кӕнӕг кеше сурдам урдам тават Щепкинский уттан сквет сахуыр кӕнӕг куыд куратор артыги афта. Ма семе ахуыр кӕнджыти мӕттан семе ма сахуыр кӕнӕг уттан мастерство актера. Ма шпороза адон ма умдар фадам Москвайы кӕрон масте ценеза захтунум са фитчак спектакль дуди ма севертун алонта дипломный спектакль. Ма хам Уыцы рӕстӕджы нӕ тынг кодтой, схуыйны сӕс нӕм дардтой, йӕд нӕм аивады къухдариуӕггӕнӕг Кокойты Мельс уыди. Мӕ тынг ӕнхъӕлмӕ касти сӕмӕ ӕрцыдаин ардӕм, сӕмӕй мӕн там ссӕуӕм, там ам уже спектакльтӕ фӕрджыстӕм, стӕрты там ӕмӕ хъыгагӕн ахӕм хабар ссыди, трагикон хабар, уый дӕр нӕ ӕрыййӕфтам. Уырдӕм фехъуыстам, йӕ хабар фехъуыстам уырдӕм. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ сӕм хъуыди уырдӕм, сагътон афтӕ ном дӕр ахӕм уыдтӕ нӕ уыди. Фадӕттӕ ӕмӕ уавӕртӕ нӕ уыдис ӕмӕ загътой сӕ дыууӕрдӕм кӕнджа загътон сын афтӕ ссӕн уырдӕм. Уымӕн мӕ мӕнӕн ме фсымӕртӕ иуылдӕр ам нӕ уыдысты, мӕ мад ам уыди мӕ фыдимӕ, мӕ уже ахуыр куы фӕсы, уыдонимӕ куы ахуыр кодтат, мӕ фыд дӕр фӕзиан и уӕд, 94 годы. Мӕ спортапшани мӕ мад хуйнӕгӕнӕн уагътой, нӕ зон, мӕ схъымӕдиччӕн уырдӕм. Иннӕтӕ кусгӕ кодтой, бинонтӕ сын уыди ӕндӕр горӕтты сӕрдысты. Ӕмӕ ӕрцыдтӕн уырдӕм. Мӕ фӕстӕ ӕрцыдысты. Мӕ куы рцыдысты, уӕд фыццаг спектакль кӕм ахъазыдысты, уыди Мамаша Кураж. Чидӕртӕ чи хъазыди, Бибылты Сосо чи хъазыди, Чилӕхсады Итик чи хъазыди, афтӕмӕй Шалдар артисттӕ хъазыди, Сывӕртты Азаревичы уӕд. Мӕ тыхджын хорз спектакль уыди, абон дӕр хъуыды кӕнын. Мӕ Галанты Люда уыди сӕйраг ролы. Гебраты Виктор чи хъазыди, Сабиты Рустик чи хъазыди, Зӕгъойты Рустик чи хъазыди, Хасан чи хъазыди. Чидӕриддӕр театры уыдысты, мӕнӕ афтӕ Елита Хайдон чи хъазыдысты иууылдӕр. Мӕ тыхджын хорз спектакль уыди. Ӕртӕ хатты хъазыдтӕн мӕ мастисӕй дӕр, чидӕртӕ кӕдӕмдӕр тасыдысты. Ахӕм рӕстӕг уыди мӕ йӕ бон уыди мӕ цыдадаид, мӕ бинонты сӕмӕ фӕдарон, мӕ нӕ мосион, мӕ ницы зазӕбынтон дӕр. Мӕсты афтӕ Иос фӕкастӕн, мӕсты байдтон вӕры спектакльтӕ, фыццаг спектакль сӕвӕрдтам сугтаг фыццӕлтӕ хау. Уӕддӕр уыди, успехӕн уыди, комедия уыди. Мӕ ӕз ӕвӕрд байдтон кусын. Иууылдӕр. Стӕй спектакль спектакль фӕстӕ ӕвӕрдтам, стӕй дзы Юлий Цезар дӕр хиуӕт сӕвӕрдтам, стӕй ма уый фӕстӕ сӕвӕрдтам куывд, Пушкины чысыл трагедиям гӕсгӕ сӕвӕрдтам спектакль. Ме сӕвӕрдтон 99 годы юбилей уыди, Пушкинский юбилей уыди, сӕ номмӕ гӕсгӕ сӕвӕрӕм, сӕ сӕвӕрдтам мах Уырысимӕ иппӕрд мохотӕм нӕхи Мӕнӕ фӕндыди сӕмӕй равдыстаккам сӕ хъӕуы. Уый фыццаг фестиваль уыди «Сцена без границ». Уыди фыццаг фестиваль, уырдӕм ничидыстӕм. Ничидыстӕм ӕмӕ и нам смах и тушком равдисаш. Ме там смах код вне конкурсной программы автономы чувств. Кӕмдӕр ма хъыгдӕр фӕкости, фӕлӕ сӕ сӕ равдисӕм ӕмӕ Москва ӕрцыдысты критиктӕ бадын сӕ сӕ ӕз разытӕн, сӕ нудӕй равдисӕм. Иу дӕр афтӕ сӕттӕстӕм, чиган критиктӕ фехъуыстой афтӕ мӕ чидӕр мӕ Хаситы Лёва уыди, уым куратор уыди Министерство культуры сӕчхъӕ. Мӕнӕ ӕрбалыгъди за кулисами, афтӕ спектакль хъуамӕ 10 минут афтӕ спектакль начал. Ребята, вы в конкурсе. Хайк фетер фехъуыстой махуӕт. Виппочма тугнит фестиваль шаттакут сахи. Спектакль фитчогок фӕсиад чидӕртӕ бохыстой, там шуи. Зохту все фисӕфтыстӕм сӕ. Ӕмӕ кӕсӕм сӕ ангоз ӕмӕ чиган поощрители признависты в молодцы мӕнӕ Пушкин дӕр сӕвӕрдта афтӕ. Мӕ Пушкин та сӕвӕрдта афтӕ, хотя фоч писал, хотя кутам кӕрӕжимидӕг. Ӕмбаргӕ дӕр бакуд уырыссӕгтӕ. Мӕ чидӕриддӕр касти иуылдӕр афтӕ, идом бомба, идом сарызта, ирӕттӕ дӕр сӕдӕст афтӕ, идом ахӕм дам никуы федтам. Мӕ йӕ оформление сарызта Шошиты Роланд. Йӕ музыкалон оформление сарызта Гаглойты Фатима. Мӕ уышы дыууӕты мӕ гостеккӕ дӕр тынг нӕ фаг кӕнынц театры. Мӕ артисты кой нӕ кӕнын. Артисттӕ сыкуыстой, бакуыстой уыдито, сарызтой алчидӕр. Уыдон стыр бузныг зӕгъын. Фӕлӕ фӕстаг бон куыдтӕ куырдтой, мӕ уым бӕмбойнон чофтӕ быния уӕлӕмӕ. Иттӕттын бойна фыццаг журон бойна фыццаг мохня на нишине журон чофтӕ, дыккаг ниш журон. Куыд ӕрмӕст мох уже потом золофта за бынтондӕр нӕ хъуыды кодтой, ма все, нишы бынтондӕр. Ма афтӕ уже уӕнгтӕ рхалдысты, рхалдысты, афтӕ кӕсыс, имо чидӕр театртӕ жуй кӕм уже хам лучше там женская роль, лучше мужская роль, лучше ма. Пӕт фӕстагмӕ разагътой. Сыстадыстӕм иууылдӕр чидӕриддӕр кӕгӕр ма фӕкодтам. То есть это была наша первая победа, это был первый выход в Текотвазанч на театральную орбиту. Шамей уже когда бозовый кут театров. Тамей феста пресса дар бойто фессон, у меня хан театрис, хан спектакль сверто, вырос пресса, театрон пресса. У фессон бойто. Мне феста ма кот бозор талар разати, Ӕмӕ фестиваль фестивальмӕ тӕхын байдыдта. Тамерлан аивады ӕвӕджиау хъаруйӕ разынд, хӕстӕрдзынӕй ныххӕлар кодта. Аивадыл хӕст адӕймаг ӕнцон фӕндаг нӕ равзары, фӕлӕ уыд сынтыст йӕ къухы кӕмӕн бафты, уыдон сӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕмӕн свӕййынц лӕггадгӕнӕг ӕмӕ афтӕмӕй схизынц аивады иу къӕпхӕнӕй иннӕмӕ. Махмӕ алы бон дӕр уыди спектакль. Райсомӕй репетицитӕ, изӕры спектакльтӕ. Хӕйрӕг рӕстӕг уыди ахӕм рӕстӕг, мӕчигӕн адӕмӕн сӕ ӕндӕр никуыдӕм уыди, фӕлӕ билет ссарын дӕр нӕ уыди. Нӕ акъоскъотӕ нӕ дуӕрттӕ иууылдӕр уыдысты пырх. Бӕлӕстӕ уыди алыварс театрмӕ, бӕлӕстӕ дӕр ралыг кодтам, сӕ ма бырой бӕлӕстӕ. Уымӕн ӕмӕ ничи сӕ урӕдта, ничи сӕ урӕдта. Мӕ театры бадтысты приставной бандӕттӕ дӕр ма уыди афтӕ. Мӕ тынг дзӕбӕх ӕрхъуыды кӕнын. Мӕнӕ Тадтаты Толикмӕ уыди хӕдзарӕн федтодиттӕ, обогревательтӕ, керосиновитӕ, кӕцы ӕрхъуыды кӕнын, стыртӕ уыдысты. Мӕ загъта, авӕр ма мӕм сӕ зӕгъын театрмӕ. Январ уыди, ну, уже уазал уыди, афтӕ мӕ цалцӕг ӕрхъуыди, афтӕ. Мӕ дам, хорз, дам, хай тунг, ахӕсс, фӕлӕ с возвратом, конечно, в этом плане. Мӕ Робинзонтӕ хъазыдыстӕм. Мӕ Робинзонтӕ хъазыдысты иууылдӕр уӕлӕдарӕсы нӕй физически, афтӕ стӕрцӕцыл, афтӕмӕй уыдон ӕртӕмбӕлысты, салварсмӕ сӕхи афтӕ тӕвд кодтой, сӕхи кодтой, ӕмӕ стӕй виппайды алыгъдысты сценӕмӕ сӕ ролтӕ хъазынмӕ, афтӕ пеш цалдын куыста, хъазитон уыди пешмӕ алыварс уым ӕртӕмбӕлысты иууылдӕр. Ахӕм уавӕрты хъазыдыстӕм иууылдӕр. Залы та бадтысты илӕр шубаты. Отопление нӕй, бады шубаты сӕ комытӕ фӕлӕмӕ парсауы. Золовесику бакодта, дивина уазал ӕрбакалди мидӕмӕ. Уыдонмӕ та афтӕ тӕвд ракалди. То есть хӕвшеттӕ уыди иууылдӕр, потому что ну, не, не условия фӕлӕддӕр хъӕуы, зӕджы хъӕмӕ дӕр сыстам госту нӕ нисӕмӕй. Артисты фӕтластдзинад бахсиды сценӕйыл, фӕлӕ ма йӕм уыимӕ иумӕ уӕлдӕр ахуырдзинад куы вӕййы, уӕд йӕ арӕхстдзинад схизы ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ. Тамерлан йӕхиуыл тынг бирӕ куыста ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтӕ цыдысты йӕхи фӕндиаг. 2009 азы уыдис Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр дӕр. Министрӕй кусыдтӕн уже театры дӕр ӕнӕудтӕн фӕзӕвӕр тымбылмӕ мистер материалтӕ, дисктӕ, стӕртӕ, сӕ хинодумӕ сӕ телевидениемӕ сӕ бахӕссун. Мӕ ю сум-сум кодтон, сум-сум кодтон, сум-сум хастон, мӕ стӕй бон лӕгӕн нишы кости, костне, мӕ систой, мӕ са ахастон, мӕ са Пироговы диум, мӕ Келихсаева Ира уыдысты ивӕд. Ну, виде, бахастан, бахастан, ну, о, ну, а мы тебя искали. Как вы искали? Мы жургедар канара Нет, нет, ты нам нужен. Чем, чем Пирогов-то, чем у кабинет медалос там, прямой эфир дома вот, Ну, чем это проблема очень. Очень хороший, там сум дом на прямой эфир. Фӕлӕут ма гыццыл, ну, сум дом на прямой эфир. Тамерлан йӕ хъус лӕмбынӕг дардта режиссурӕмӕ дӕр ӕмӕ та театралон аивады ацы къабазы дӕр Тамерланӕн йе рмдзӕф ирд ӕмӕ бӕрӕгӕй разынд. Уыимӕ бахаста ногдзинӕдтӕ ирон режиссурӕмӕ ӕмӕ уый цасдӕрбӕрцӕй фӕзынд, цы спектаклтӕ сӕвӕрдта, уыдоны аивадон арӕхстдзинадыл. Коцты Филиппмӕ фӕдзырдтой, совпрофмӕ исты спектакль дам сӕвӕр. Ну, загътон, афтӕ зӕгъын, сӕвӕргӕ скӕнджынӕн ветомплайы, фӕлӕ хъӕуы хъуыды кӕныс, Ветомӕ итом исты ирон пьесӕ сӕвӕр, афтӕ зӕгъын. Кӕд зӕн галуанты Люда хъаза, зӕгъын, ниарӕджы кадӕг уӕдӕй фӕрын, зӕгъын. Ну, это дӕхӕдӕг имаш, знон разы дӕн. Ну, Людамӕ бастӕн афтӕ ӕмӕ Люда фӕзӕмбӕлӕн йӕхи уаватыл руагъта, афтӕ мӕнӕ мӕ бон ницы у, мӕнӕ афтӕ все, пенсия мӕ сдӕрдта, афтӕ мӕ зӕгъын. Люда зӕгъын, мӕнӕ мӕ зӕгъын театрмӕ фӕзӕгъын, мӕ цӕ хъӕуы. Пьесӕ дам сӕвӕр, мӕ дӕ цы фӕнды, зӕгъын. Зӕгъын, не раджы фӕлгӕты мӕ фӕнды афтӕ. Хорз пьесӕ, ме сӕвӕр, мӕ зӕгъын демӕ. Мемӕ? Ой, нӕ, шетажуро, сыз мӕнӕ зӕронд дӕн ӕз уже текст нӕ хъуыды кӕнын, мӕ шетажуро мӕ бамбӕрстон, зӕгъын, Люда, зӕгъын, ихот мӕ бафӕрс, мӕ зӕгъын, пьесӕ, мӕ зӕгъын, изӕры разы. Хӕзӕр мӕ читам, мӕ звонок, Люда мӕм разырдта афтӕ, репетици кӕд уыдзӕни? Мӕ байтон кусы. То есть мӕ уый уыди махӕн астӕккӕ дӕр уыцы Людайы архайд уыцы пьесӕйы мидӕг. Уый мӕмӕ гӕсгӕ гӕнис бахӕссынмӕ книга рекордов Гиннесса-мӕ сӕмӕ. Людайы ахъазыди ӕртӕ режиссеримӕ. Уыцы спектакль фыццаг хатт ахъазыди 69 годы. Дыккаг хатт ӕвӕрдта Азаревич махуыргӕнӕг. Уый уыди 85 год, юбилеймӕ ӕвӕрдта. Мӕ мӕнӕ ерӕртыккаг хатт. То есть история ахӕм актрисӕм нӕй, кӕсы иу пьесӕ ахъазыди ахӕм разрывтимӕ, азты разрывтимӕ, нӕ? Мӕ ахъазыди иу спектакль, мӕ алы хатт дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр уыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт уыцы ӕнтыстыты разӕй дӕр адӕймаджы царды фыццаг бынат ахсынц бинонтӕ. Аивады куыст бирӕ рӕстӕг домы, уыцы рӕстӕг та нӕ вӕййы сывӕллӕттӕ куы фӕзынынц, фӕлӕ Тамерланы куыст никуы бакъуылымпы кодта, уый рӕстӕг ссары йӕ куыстӕн дӕр ӕмӕ йе ртӕ хъӕбул хъомыл кӕнынӕн дӕр. Ӕрмӕстдӕр фӕнды мӕ хъӕбултӕ уынӕн ис, мӕ уыдон ахуыр кӕнын ма иууылдӕр. Мӕ лӕппуйы тынг фӕнды, цӕмӕй режиссурамӕ ссӕуа, кинорежиссурамӕ. Уый фӕнды, мӕ иу архайы, цӕмӕй уырдӕм ахуыр кӕна. Уый дӕр мын уыди тынг ахӕм не зыдтон йӕ фӕлӕ мын куы загъта, уырдӕм мӕ фӕнды, загътон, уыдзӕн дӕ бон исты суджы аразын. Уыдон мӕ тынг фӕнды. Ну, фӕнды зӕгъ, фӕнды, фӕлӕ бафӕлвар. Сывӕллон хъуамӕ йӕхӕдӕг равзара дӕсныйад. Тамерланӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц видигӕ хъарутӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры цард ӕмӕ куысты.